Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 28 Mars. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. I napa nouvo ka pozitif COVID-19 dan pei, apard sa set dimoun ki deza dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. 167 dimoun i an karantenn dan le trwa sant e i annan 132 dimoun ki an karantenn kot lakour. Dimoun in en pe rafale dan bazar ozordi, kantmenm ki en Sanmdi lafen di mwan. Biznes lo Praslin ek La Digue lye avek tourizm ki'n bezwen fermen, i swete ki tou bann ki'n ganny afekte i ganny sipor neseser dan en fason ki egal. En group dimoun ki ti ganny afekte avek delo polye La Misère in resevwar zot larzan konpansasyon ozordi. Lo kote enternasyonal, dapre Lorganizasyon Mondyal Lasante, dimoun ki'n atrap viris COVID-19 in desot en demi milyon. Nou konmans nouvel avek dernyen bilan sorti kot Departman Lasante konsernan COVID-19. Pandan sa dernyen zour, i napa nouvo ka pozitif apard sa set dimoun ki dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. Tou sa bann pasyan i reste stab, apard sa msye Olandez ki son kondisyon i touzour kritik me stab. Set lezot dimoun ki pe fer tes in teste negatif. I annan 167 dimoun ki an karantenn, e sa i Lil Perseverance, Roche Caiman, Beau Vallon e Baie Lazare. I annan 132 dimoun ki an karantenn kot lakour, anliny avek bann regilasyon lasante piblik, e i annan bann lekip sirveyans ki pe fer bann swivi, e contact tracing i kontinyen. Bann peser e bazardye in vin rod zot zournen parey labitid ozordi dan bazar Sir Selwyn Clarke, me pour en Sanmdi lafen di mwan, bann aster in plito rar. Nou lekip ti fer en pti tournen dan bazar e son zalantour pour vwar en pe latmosfer. Dan sa bout bazar kot i vann pwason, ti annan en gran kantite varyete pwason, tel konman karang, gel long, makro e lezot. Sirman, pri osi ti ase rezonnab, me kliyan ki ti rar. Wi, normalman, i koumsa. Karang, se son pri ki vann. Son mwan ki annan plis karang. Me dimoun i en pe kourt, kourt, parski pa fer 3 zour. Bon, sa akoz sa viris ki deor osi, kwa. Karang 150 roupi, 1,50 en bout. Me dousman, dousman, i pe kapab debrouye. 150 en antye, 50 en bout. Sa msye, war, i get mwan, i a take away, lavant pa marse ki pou fer osi. Pa vre? Lavant i marse, li. Selman pa mars parey labitid. Selman i marse, ou kapab ganny en zournen. Konpran mwan? Parey nou, peser. Si pwason i pri desann, si nou fre i ariv 15 000 roupi en mare, i pou touzour 15 000 li. Legim osi ti annan varyete. Laurencia Estro e Frank Fideria ti de bazardye ki dan bazar toulezour. E kot ou ti kapab ganny sa ki ou bezwen, depi legim ziska fri. Ozordi, e ki lasemenn osi parey, be i napa gran lavant. Mon krwar akoz ki ariv sa maladi, ki tou dimoun i per pour vin bazar, akoz i dir ou pa koste obor dimoun, prezan bann dimoun pa oule koste kanmarad, ou ale vin enn ant, enn ant koumsa. Pa parey labitid. Konmsi lasemenn osi parey. Lasemenn ti pli move ankor. Lasemenn ti napa, laplipar napa dimoun. I swa asize. E ou pe pous mous, napa dimoun menm. Non, me la mon war bazar, selman konmans parey Lendi, nou war en bon pe dimoun i kontinyen konmans dekile dan bazar. Selman yer Vandredi nou war enn de dimoun i konmans antre. Ozordi Sanmdi osi nou war enn de dimoun osi in konmans antre. Selman lasemenn in en pe dousman. Lendi ziska Vandredi in en pe dousman. Selman apre yer in catch up en pti gin, nou war enn de dimoun i fer enn de pti shopping yer. Dan wikenn i bouz en pti gin. Bann lezot ki vann lenz, soulye e enn de lezot ti fermen. I annan ki pa ti oule ganny filme, me ki'n fer resorti ki zot pe swiv lord lotorite, ki'n dir si servis pa telman esansyel, reste alekar pour kapab retir en pe dimoun an sirkilasyon. E zot in pran sa en opsyon. Par kont, en laboutik ki vann serten bann keksoz elektronik, lifestyle, in dir ki zot pa pe vreman ganny afekte, me zot toudmenm remark en bes dan lakantite kliyan ki vin aste. Still now we don't have much difference. So people buying the product, but they have some priority. Now they spend more on food stuff related, like you stop the rice, milk, other thing. But our business not very bad, but maybe a future, little bit later we know. But still now the business is normal only. Future we will know. But the people will prioritize on the food stuff and the other things only now. An zeneral, lavil i reste touzour trankil pour sa de trwa zour. Fas a sitiasyon viris COVID-19 dan pei, serten biznes lo Praslin, La Digue ki lye direkteman avek lendistri tourizm in bezwen ferm zot laport akoz napa biznes. Serten biznesmenn pe swete pour ki tou bann ki'n ganny afekte i ganny sipor neseser dan en fason ki egal. Depi ki viris korona in antre dan pei e nou'n ferm nou lafrontyer avek lezot pei, biznes ki lye swa direkteman ou endirekteman avek lendistri tourizm pe vwar li difisil pour fer fas a sa sitiasyon. Lakonpannyen Inter Island Ferry in konn en bes dan lakantite pasaze ki zot anmennen La Digue sorti Praslin e vis versa, vi ki napa touris. Yer bomaten, lo lasose Praslin, 7 er, zis wit pasaze ki ti'n anbarke lo Quatre Roses. Sa ti bann ki ti pe al travay lo La Digue. 9 er, letan ki nou, nou ti anbarke, selman 15 pasaze. E sa bato Quatre Roses, ki annan kapasite pour transport 162 pasaze, ti retourn Praslin 9 er edmi avek en dizenn pasaze. Pour fer fas avek sa sitiasyon, sa lakonpannyen in bezwen koup lo lakantite kours ki fer e sanz zot bann ler pasaz. Apel nou staff pe par pe, nou'n eksplik zot, mon vreman apresye zot in konpran realite. Konman ou konnen, nou, nou ti en lakonpannyen ki ase fleksib, pour et onnet, nou toultan nou ti servi ki problenm ou ladan, ki ou bezwen, nou ti peye konze. Parfwa nou ti donn ou, me kot ou ti annan en problenm, nou ti peye. Ozordi, zot in konpran ki sa sitiasyon pa pou kapab kontinyen, nou pou bezwen donn zot zot konze, akoz nou lafason ki nou ti travay, ou travay de semenn, ou ti pe ganny mostly en semenn off, ki donn ou ase letan pour ou detann. Me ozordi, leka i nepli parey, staff in konpran, nou annan bokou staff ki pou al lo konze, i annan ki pou al lo bann long off, akoz nou bezwen mostly senk dimoun parfwa pour nou delivre sa servis. Alor, ou annan bokou staff ki pou lo konze e lo off. E mon apresye ki zot in konpran sitiasyon ki pei ladan, e zot osi, parey in dir, ozordi zot trouv zot osi dan sa soulye. Normalman, lo lasose lapas La Digue, nou ti pou vwar bann reprezantan lazans vwayaz pe esper zot kliyan, me sa zour bomaten sa pa ti leka. Pli lwen, nou ti sipoze zwenn bann dimoun ki lwe bisiklet, me i kler ki tou biznes lwe bisiklet in tonbe, e drayver taksi i dir napa kours pour fer. Ou vin lasose, ou asize, nanryen napa. Sorti bato, i annan bato 9 er en kar arive, fini, napa nanryen ankor. Apre midi en kar, midi, be la ou pe gete, bon kot ou, nanryen dan lanmen. Depi ler ki COVID-19 in ariv dan pei, biznes in tonbe. Par zour nou kapab lwe nou de, trwa, kat bisiklet, which is very bad. This is because kliyan nepli antre Sesel. Dimoun lo La Digue, tou dimoun i annan zot prop bisiklet, so biznes pou tonbe menm. Keksoz in stop, in stuck, e nou pa konnen kwa ki pou fer, e menm bann middlemen i dan difikilte. Kantmenm ou pou dir li ek Seselwa, me Seselwa menm pe rezerv son pti larzan, son pti kas, pour li kapab gete zyer si pandan plis ka pli grav ankor. Me selman nou fodre espere ki tou sa bann keksoz i reste limit, ki ankor dan de letan, nou konnen ki pou afekte nou apepre 2 ou 3, 4 mwan, e mon zis wish konmsi ki bann keksoz i back up to normal. Mon swete ki tou dimoun, menm si en middleman, ki nou pe dir taxpayer, pa taxpayer, tou dimoun i ganny ede dan fason onnet e egal. Tou bann kiosk ki vann souvenir lapas ti fermen e lezot fasilite parey restoran ti vid. Unique Collection, en laboutik souvenir, ti ouver son laport lannen pase e son propriyeter pe rankontre serten difikilte e dir nou i pou bezwen fermen byento. Napa dimoun, napa kliyan, so what to do? Pa kapab zis vini, met en travayer la, me zis asize en zournen, apre i al se li. Nou napa lot swa, nou pou, mon krwar, anyway, i en sitiasyon ki vreman i an deor nou kontrol. So, nou pa kapab fer nanryen. Nou pou bezwen Fermen. I think Avril pou en mwan ki pou napa nanryen. E sirtou lo kote biznes touristik. Molly Ladouce i en danser dan groupman Césarine e i osi propriyeter Takamaka Cafe ki trouve Anse Sévère. Antye mon ganny afekte. Menm lo kote, mon kapab dir, lo kote mon travay, se sa mon lavi, kot mon monte dan bomaten pour mon al travay. E tou mon letan mon fini laba. Apre, mon ti annan mon de, enn mon ser ek enn mon nyes ki vin travay ek mwan, toulede mon bezwen, zot bezwen pour le moman la, kot lakour, mon pa ankor, mon bezwen esper nouvo lord apre ki Prezidan in anons sa zafer biznes kot pou ganny en sipor. Mon pe espere pour mon gete ki lavantaz, si i annan lavantaz, ouswa si napa lavantaz, kot mon pou kapab retourn zot dan travay, akoz zot ti vin fer part-time. Me apre, lo kote, dizon, menm dan mon spare time, mon ti kontan al ladans, tousala in bloke, lotel in fermen, kot tou, letan mon pe gete, mon pa war mwan alez dan nanryen. Tou in fini bloke. Kot Barbie La Passe, en pti guest house, son propriyeter i dir biznes in bese, malgre ki i annan ankor de trwa kliyan dan son letablisman. La, ler aktyel, si ou al lo lasose la, pour al lasose, kekfwa ou a war bann lisyen eran ki pe sirkile. In vreman afekte nou tou. Pour le moman, mon ankor annan trwa lasanm ki available. Apre, mon annan mwan en bann kliyan ki deza ki annan zot stay, ki annan posibilite. Zot ankor pe still rod en fason pour extend zot stay, pour zot reste Sesel, zot trouv Sesel i dan en leta pli safe ki dan zot pei. I annan ki zot border in close, zot pa le retourn kot zot. I annan pe rod en fason, pe kontakte imigrasyon, pe kontakte zot lazans vwayaz ki pou extend zot bann sezour dan Sesel, zot dir plito zot La Digue ki zot okenn par. Anbasader Franse Dominique Mas in anonse ki pou annan en avyon spesyal ki pou vin isi Lendi, le 30 Mars, pour pran bann touris sitwayen Eropeen ki ankor isi. Lanbasader Franse pe demann bann Eropeen, osi byen ki bann Britanik, pour pran kontak avek lanbasad Franse ou biro O Komiser Britanik pour fer bann prosedir. Nou ti koz avek Anbasader Mas par telefonn. Effectivement, le gouvernement français, avec l'appui de l'Union européenne, a décidé d'organiser un vol pour rapatrier l'ensemble des touristes européens qui ont encore aujourd'hui des difficultés à rentrer dans leur pays. Nous travaillons pour cela en coordination avec l'ensemble des ambassades européennes de la région et en particulier avec le Haut Commissariat du Royaume-Uni qui, ici aux Seychelles, se charge de centraliser la liste des personnes citoyennes européennes qui souhaitent rentrer sur leur pays. De notre côté, l'ambassade de France fait la même chose pour ses concitoyens français. Donc, je suggère que l'ensemble des Européens non français puissent s'adresser rapidement par téléphone ou par courriel au Haut Commissariat du Royaume-Uni aux Seychelles et que mes compatriotes français puissent, eux, nous appeler à partir de demain ou nous envoyer un mail pour se signaler, que nous puissions les inscrire sur ce vol qui devrait partir normalement lundi soir ou mardi, selon les autorisations que nous avons demandées. Et j'en profite pour remercier les autorités seychelloises, que ce soit les autorités de l'aviation civile, mais aussi les autorités de la police de l'immigration et du ministère de la Santé pour toute l'aide qu'ils peuvent nous apporter au cours de ces derniers jours pour aider nos concitoyens. E touzour an relasyon avek sitiasyon COVID-19, isi konman aletranze, Air Seychelles in sispann tou son bann vol rezyonal e redwir son bann vol domestik. Air Seychelles ti koz lo sa size dan en interview avek SBC yer, e ver lafen nouvel nou pou anmenn sa interview ki nou ti fer avek Sef Egzekitif Laliny Aeryen Nasyonal. Zis pour atir zot latansyon ki touzour an vi sitiasyon viris korona dan pei, ki demen pou annan de servis relizye lo televizyon. Premye apartir 9 er bomaten, sa pour servis Legliz Anglikan e i pou swiv zis apre par lanmes Legliz Katolik. Sa de servis relizye pou pas lo SBC 3. Pou osi annan lanmes sorti kot Legliz Katolik lo Radio Sesel apartir 9 er bomaten. Dan lezot size aprezan, dife in konpletman detri en lakaz Belonie. Trwa dimoun ti reste dan sa lakaz. Dapre temwen, ti ver 10 er bomaten ki dife ti konmans pran dan sa lakaz an tol. Touzour dapre temwen, lazans servis tenny dife e sovtaz pa ti pran bokou letan pour arive e zot ti deplway de kanmiyon pour met sa dife anba kontrol. Mon ti pe asize anba kot mon ti pe asize, mon bann frer, mon bann kouzen. Zis en madanm lo pat dir nou koumsa, ti krwar i pe kriy nou. Voye lanmen anler, anler, anler. Ou fatig nou, premye kou nou kontinyen asize, asize, asize. Dezyenm kou mon ale get mwan ankor, dir mwan anler, anler. Zour mon vir anler, mon tann bout glas i pete osi. Pow! Prezan zour mon monte, mon war Margaret, li pe al dan dife laba li. Prezan nou vini nou tyonbo li, nou dir pa al laba, dife. Nou pran rakor laba kot mon devan, nou trennen ziska la, nou ti rakor ver la, nou trennen ziska laba, nou sey tenny en pe dife anba kontrol. Nou tir son bann zafer lenz, son bann zafer nou met li laba, nou tenir li, nou dir li relax, kan bann zafer masin arive pour donn lanmen tenny dife. En group zabitan ki ti ganny afekte avek delo kontamine Lanmizer in resevwar zot larzan konpansasyon ozordi. An tou, i annan 1500 dimoun ki pou ganny sa larzan e distribisyon pe ganny fer par trwa group. Zis avan antre kot lekol Lamizer, kot ti pe donn larzan konpansasyon, non bann zabitan ti ganny afise lo en gran papye deor. An tou, 560 non i aparet lo sa lalis. Sa bann dimoun dan sa premye group ti ganny kontakte par telefonn. Pour anpes propagasyon COVID-19, tou en prosedir ti ganny met an plas. Dimoun i bezwen tyeke si tou zot lenformasyon i annord anba latant avan al dan laliny pour al ser zot tyek. Sekreter lo Komite Delo Kontamine Lamizer, Lydia Jumeau, i dir ki keksoz pe mars ase byen. Me par kont, i annan dimoun ki pa'n ganny zot tyek akoz i mank serten lenformasyon obor zot non. Turnout i bon. E mon war tou dimoun konmsi pe fer sa social distancing. Mon ti'n asiz, call bann dimoun, dir zot, zot non i lo lalis pour zot vini. Me selman par kont, i annan osi ki pe vini, ki pa ti anmenn zot kart idantite avan, ki la prezan pou bezwen ganny turn back akoz tyek pa'n pare pour zot. Zot non i lo lalis, selman lefe ki zot pa'n anmenn kart idantite, prezan zot pou bezwen retournen lot zour. Mannyer pou marse sa prosedir, zot pou bezwen partisip dan dezyenm group? Ya, akoz i deza lalis in kas an trwa group. Akoz aparaman bann lenformasyon pa ti tally, sanmenm sa ki'n met sa retar. An tou, 37.5 milyon roupi ti ganny bidzete pour pey konpansasyon. Dan son diskour bidze, Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti dir ki sa larzan pou ganny peye an de porsyon. Adilt ki sipoze ganny 50 000 roupi pe pran zot 25 000 la, e lannen prosenn zot a ganny lot bout. Etidyan lekol Lamizer, 25 000, e kot Lakademi Tourizm, travayer ek etidyan pou ganny 25 000 zot osi an de porsyon. E zanfan aze 7 an e pli ba pou ganny 15 000, setadir 7500 la e lot bout pli tar. Sa de lezot group pou ganny apele pli tar pour vin kolekte zot larzan. Kriye. Be nou pe atann Minister Finans, letan zot fini. La prezan sa ki la dan sa batch la ki pa'n anmenn zot kart idantite avan, pe met en lot retar. Fer sir sa ki pankor anmenn zot ID cards kot Ministry of Finance pour fer fason anmennen, si zot pa le ganny kit deryer demen. Komite in pran linisyativ pour ranmas en kontribisyon avek bann dimoun pour zot avoka. En keksoz ki'n anmenn en pe mekontantman. Nou ti pe donn en token of appreciation to Msye Georges, en 500 rupees, akoz i osi in fer en ta depans, i pa ti demann en saler, i pa'n zanmen demann nou en saler. Prezan nou ti pe demann en pti token of appreciation of 500 rupees per adult pour Msye Georges, e i annan ki ankoler, me selman i pa forse sa. Mwan zis mon dir, mazin nou demen. Pangar demen nou pou bezwen li ankor. Sa konpansasyon i en soulazman pour bokou dimoun. Mwan, mon ti ganny mikrob dyadya, mon ti bezwen pran latizann. I annan leres dimoun osi ki'n gannyen, partikilyerman zanfan ki'n gannyen, ki bezwen vin pran tretman. Alor, pour tou, pour sa soufrans ki nou'n gannyen, nou ganny en pti larzan, mon pa kapab dir nou satisfe. Konmsi, me bon, kanmenm ou ganny en pti keksoz, ou kontan. Mon kontan, akoz depi lontan mon ti pe esper sa larzan. Menm ki sonm ki nou ti pou gannyen, nou pa'n gannyen, me selman sa ki nou'n agree ek nou avoka lo la, in dir nou fodre nou pran. Mon santi mwan, mon kontan. So, letan delo ti arive, ti pas dan tiyo, mon ti sanz bann tiyo. Larzan konpansasyon ti konmans donnen 9 er ziska 3 er apremidi. Ver 3 er 45, ler SBC ti kontakte komite delo kontaminen, zot ti dir ki trwa kar dimoun lo sa lalis in vin kolekte zot sek. E bann ki pa'n vini, zot a ganny enformen atraver radyo kan e kote pour kolekte zot larzan. Lenfestasyon lera dan lavil i en gran problenm e i neseser ki plis mezir sanitasyon i ganny pran pour kontrol sa vermin. Lakonpannyen ki kontrol pes, PESTEA, ti pe koz alafen en kanpanny sansibilizasyon ki ti annan pour konman bi kontrol lera dan lavil Victoria. Atraver sa kanpanny ki ti al pandan en semenn pli boner sa mwan, PESTEA Pest Control ti met latrap dan plizyer landrwa dan lavil pour evalye popilasyon lera. Depi ki lakonpannyen PESTEA Pest Control ti lans en proze an kolaborasyon avek biro mer lavil Victoria pour sansibiliz piblik pour kontrol lera, i ti vwar ki prezans sa vermin dan lavil Victoria i pli serye ki ti pe panse. I ti plas en santenn ratyer dan plizyer landrwa stratezik dan lavil pour ganny en lide ki kantite lera i annan dan lanvironnman. Sa problenm, in fact, nou'n devwar pour dir i vreman serye. Nou'n atrap nou en total 387 lera lo en lespas 7 zour. Selman, fodre nou pran kont pour dir, avek lafason ki dimoun pe dispoz manze, lera i annan en abondans manze dan lavil Victoria, so in enpakte en pe lo sa sif. Be selman, vi ki nou'n atrap sa kantite, i demontre pour dir definitivman i annan en problenm. I annan landrwa kot nou'n atrap en pe plis ki lezot landrwa, e pour nou dir ou ki i annan serten landrwa, par egzanp, bann landrwa kot i vann manze, i en problenm, i en gro problenm. Swivan sa legzersis, PESTEA Pest Control ti fer bann lokater okouran sitiasyon lera dan zot lanvironnman e nesesite pour fer kontrol pes kot zot. I ti osi koz avek zot pour enplimant bann mezir lizyenn en pe pli strik, sirtou lo fason zot depoz zot salte. Nou, nou ti a kontan war hygiene i step up zeneralman Victoria. Nou ti a kontan osi war bann sistenm lalwa kot dimoun i swiv sa bann keksoz. Akoz ou pa kapab pe vann manze, ou pe benefisye en kote, selman ou pa pe swiv bann prekosyon. Akoz la nou pe koz public health, en. So, basically, mwan mon krwar i enportan ki i annan bann guidelines ki ganny met an plas pour bann fasilite ki pe vann manze sirtou. Apre osi bann street vendors, zot bezwen osi ganny en serten kontrol, en serten gidans lo lafason ki zot pe operate. Swivan sa legzersis, PESTEA Pest Control pe fer en rapor ki pou prezant avek biro mer lavil pli tar sa mwan. Sa se pour fer sa biro adres bann problenm e rekomandasyon, e si fodre osi met li a latansyon Lasanble Nasyonal. I annan bann rekomandasyon senp, par egzanp, nou ti a kontan war bann dimoun ki vann manze, zot annan en waste contract ki obligatwar avek en service provider. Osi, zot devret annan en pest control contract ki devret obligatwar. Oubyen, zot devret annan bann guidelines ki zot devret pe swiv. E sa i enportan, e i bann pti keksoz koumsa ki pou ed nou, pour nou en pti pe pli asire lo ler nou al aste manze en landrwa. Lera i en zannimo ki propaz plizyer maladi, e isi Sesel, sa ki pli komen i leptospiroz, ki'n lakoz plizyer ka lanmor pandan sa bann dernyen lannen. Nou pou aprezan pas lo sa interview ki nou ti fer avek Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Althuis. Msye Althuis i koz en pe lo ki mannyer viris COVID-19 pe afekte loperasyon Air Seychelles. How did you arrive at that decision? We basically can't fly anywhere anymore because most of the countries, the main markets that we operate to, are under a lockdown. India, Mauritius, South Africa, and Israel. So we really don't have any opportunity to pick up customers and bring them back into Seychelles at this moment. How big a decision was it to make? Well, it was a major decision. I mean, we've been flying for 41 years without ever having had an interruption. So to announce now that we really see no opportunity anymore for the short term to carry customers to Seychelles is a big decision. Only last week you took delivery of a brand new airliner. So how would you characterize your sense of disappointment about what you had to do? It's very disappointing, clearly, that we're not able to use it short term. But this is, getting the aircraft, part of a longer term strategy to renew the fleet. And now we have the opportunity, and when the market bounces back, we are ready with a very fuel efficient aircraft. What does it mean for the staff? I think everybody working in aviation has a very big passion for it. So people are clearly disappointed that they can't fulfill their duties and work. But at the same time, I think we all understand that we need to do this to keep ourselves, the staff safe, but also to keep the country safe. The more we adhere to the guidelines from the health authorities globally, the quicker we can leave this behind us and start working again. But what are the implications for the staff in terms of duty hours, pay? And We fall under the scheme that was announced by the government of Seychelles. So for the next 3 months, everybody's salary will be supported by the government. We have asked staff to go to take annual leave because there's really very little activity. As you can see behind me, at the airport, there's really nothing happening there. So people working in passenger handling, in cargo handling, but also in flight operations and cabin operations, are asked to take annual leave at this stage. You're going to take a big revenue hit. So how is that going to affect the business? In aviation, cash is everything, and so the measures that we are taking are taken to conserve cash. So airlines receive cash at the moment of booking, and then they spend it at the time of flying. And obviously, by not flying, you save a lot of cash. You have your payroll, and then the leases of the aircraft as the main continuous payments that you need to do. Well, on the payroll, the government is helping, and we're very grateful for that. And on all the other main payments, but particularly on the leases, we are in contact with the lessors to defer the payments or get a holiday for this period. So as you go into this, how is your liquidity and your finance? Well, that's good. I mean, yeah, we can at least, for the next few months, we'll be able to pay our bills. But like any other airline in the world, the longer this takes, clearly, the more difficult it will get. You are keeping two flights a day domestically between Mahé and Praslin. How long can you guarantee that that will continue? Well, I mean, we decided, because on the domestic flights, I mean, we used to have up to 25 round trips per day. As soon as the situation started to develop in Italy, we immediately saw cancellations coming in from overseas for Praslin. And then on Monday, we decided that even the six round trips we had per day was too many, because there's just no demand. From the local market, we have around 20 people going back and forth per day at this moment. And that is basically, that fits in two flights, one in the morning and then one coming back in the afternoon. But when do you think you might be able to start to rebuild the operation? Well, so like I said, India and South Africa are very important markets for us, as is Mauritius. And clearly, the main source market for Seychelles is Europe. And so we know that for the next 3 weeks, out of India and out of South Africa, there'll be very, very little activity. So we first need to get through that 3-week period and then see what happens with the development of the containment of the virus in the main markets where it is affecting those countries. And when it is contained, then it is very much about how quickly consumer confidence will pick up, because people, obviously, they travel or they go on holidays on discretionary income. And right now we literally see zero bookings come in because people don't think of holidays at all at this moment. But I'm very confident that it will bounce back, and everything we do is, when it bounces back, we need to be ready. And what about cargo in this period? Well, we have these two very fuel-efficient Neos, and they have around a 20-ton cargo capability. And what you see right now is that because the goods around the world still need to be moved, airlines even use passenger aircraft to transport cargo. And so we can do the same. We are in contact with all the major importers here in Seychelles. And if there is an opportunity to bring in medical supplies, if need be, but also perishable cargo, fruits and vegetables, we can clearly do that to the main countries in our region. So the Eastern Africa, even all the way up to Egypt, and same on the eastern side, India, Middle East, if that opportunity arises. Part of my interest is that everyone knows in aviation it's not good for jets, aircraft of any kind, to sit on a ramp not being used for months on end. Yeah. They deteriorate. So what are you gonna do to sort of protect these very precious assets? Well, as you can see, they put covers on the engines, and so there are special protocols in place to ensure that aircraft go into hibernation a bit. But clearly, we will need to take them out every once in a while and run the engines if it goes on for a longer period of time. But we really hope that next month, maybe as early as first part of April, we'll be able to do some cargo flights. And training? Yeah, training as well. I mean, there's still training flights on the Twin Otters that we can do to keep our pilots current on their licenses. If it goes on longer, we will work with the civil aviation authorities to see if we can get an extension for a while. Those discussions are already being held. Final question. You're in charge of one of the major employers in this country, and there's obviously a lot of anxiety. What would you say to people about your management strategy to ensure this company gets through this and can prosper in future? Yeah. Let me start by expressing my heartfelt gratitude to everybody at Air Seychelles. We currently have 15 staff in quarantine who've been working the last flights that came back. And I'm really very proud of them for accepting having to undergo quarantine for 14 days and working with the health authorities. We love the sky, and we need to ensure that everything we do now is to prepare ourselves to be ready for when we take to the skies, when this is behind us. We communicate closely with the team. We ensure that everybody is okay. We will work with the government to do what we need to do. We still take care of all the aircraft that continue to come in, even though there's only very few of them. We will still handle all the cargo that comes in. The Qatar aircraft that you see here brought in a lot of cargo. We will continue to do that. But we will kind of slow it down a bit. Now it is most important that everybody stays safe, that everybody adheres to the guidelines from the health authorities, because the quicker we get through this, the quicker we'll be able to recover. And when we recover, and I'm absolutely confident that we will recover, we need to be ready to take it on when the activity ramps up again. E se avek sa ki nou ariv alafen nouvel. Mersi pour swiv e nou swe se ki zot pran swen avek zot lekor. Bonswar.